Halo anak-anak semuanya, bagaimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah. Hari ini anak-anakku, Ustazah Wahyu akan menyampaikan kegiatan pada pagi hari ini tentang tema hujan. Seperti kemarin ya anak-anakku, masih ingat? Hujan itu siapa yang menciptakan? Allah. Betul sekali. Karena hujan itu juga banyak manfaatnya, tapi juga ada bahayanya ya teman-teman ya. Hari ini Ustazah Wahyu akan mengajari kalian bagaimana doanya ketika turun hujan. Maukah kalian? Mau? Oke, yuk kita sama-sama belajar sama Ustazah Wahyu ya anak-anakku. Baiklah. Doa ketika turun hujan. Dengarkan dulu ya sama Ustazah Wahyu. Kalau sudah nanti kita ucapkan bersama-sama. Oke? Doa ketika turun hujan. Allahumma shayyiban nafi'ah. Ya Allah, semoga hujan ini bermanfaat. Nah, teman-temanku, itulah doanya ketika turun hujan. Nah, anak-anak, doa itu kita belajar setiap hari ya, biar kalian hafal dan di rumah juga harus diterapkan. Jika ada hujan, doakan seperti itu. Oke? Nah, anak-anak, itulah kegiatan pada pagi hari ini tentang doa ketika turun hujan. Tetap belajar, semangat, jangan menyerah. Karena kalian nanti belajar semangat menjadi anak hebat. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.